Baik, langkah selanjutnya kita buka cover penutup belakang. Jadi ini mesin dalamnya, ini hard disk, ini CD-ROM, kemudian ini RAM-nya. Yang asli bawaan 4 GB. Untuk tipenya PC3L atau DDR3L. Nanti saya akan tambahin dengan 8 GB PC3L atau tipe DDR3L. Saya pakai merek Samsung. Langsung kita akan pasang. Sebelumnya untuk koneksi baterai ke motherboard kita lepas agar lebih aman. Ini kita lepas, kita pasang yang posisi bawah, yang bawaan 4 GB. Kemudian yang 8 GB yang tambahan kita pasang di atas. Jika sudah, kita pasang lagi untuk baterainya. Kemudian kita pasang lagi covernya, mulai dari sini. Nah, sebelum kita baut kembali, kita pastikan RAM atau memori tambahan sudah terbaca. Kita nyalakan. Jadi ini setelah nyala, ini laptop Asus dengan spesifikasi Asus X450J Core i7. Jadi pakai RAM tipe DDR3L atau PC3L. Nah, setelah laptop hidup kita akan cek memorinya kebaca atau tidak. Klik kanan, kemudian pilih sistem. Nah, di sini RAM sudah terbaca total 12 GB. Jadi bawaan 4 GB, kemudian saya tambah upgrade, tambahin menjadi 8, jadi total 12 GB. Oke, demikian tutorial penambahan atau pemasangan RAM pada laptop Asus X450J. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.